Ya, bismillah. Ini patah. Ini yang buat bunyi-bunyi itu. Patah di AC. Apanya? Segitiganya. Jadi Ini nggak ada hentinya ini. kita ganti. Kita cari Apa terus ya? Putar terus. baru bisa bagus lagi. Ini patah. Sama teknisi kita Wahyu bisa memperbaikinya. Ini laharnya udah koplak juga dalam ini. Kalau mau buka-buka ya aman ya. Laharnya akibat itulah maka dia Memasang aja ada. patah.